Hola a todos, bienvenidos a mi canal. Yo soy Evelyn y el día de hoy está aquí una fogata y estoy con Yaretsi y con mi papá. Aquí está mi papá. Ahí estamos grabando las 12. No olviden de pasar a su canal de Yaretsi, que es Y YareMR. el de ella, mi muñeca. Ay, no estoy tomando. Y como pueden ver, estamos en una fogata. Estoy quemando salchichas porque no había bombones. Sí, estamos quemando salchichas porque no había bombones. Ay, quiero que venga. Va a quedar morena. También la mía. No sé si ahí se ve. Aquí no se alcanza. Bueno, sí. La grande, la de arriba, está más quemada que la de abajo. De hecho, esta está como blanca. No blanca, sino carne. Muy bien, ahorita les sigo grabando porque si no va a ser muy aburrido. Miren, aquí está mi salchicha y quedó bronceadita. Parece como si hubiera ido a la playa. Miren, nada más. Qué Miren, rico. que va a quedar bronceado. No, quemado. Sí, si seguimos así, nuestro dedo, nuestra mano va a quedar quemada más bien. Ay, esta cual está quemando. Sabe rica. A ver, espérenme tantito. Déjenme voy para acá. Es que digo que ya se me ocurrió agarrarlo con la mano. Ay, ay, ay. Miren, está saliendo humo. Bueno, no se ve, pero sabe rica. Miren, esas son las de mi papá. Uy, se ven tan ricas. Y miren, aquí hay un platito. A ver, ve, comprar. ¿Qué te crees? A ver, espérame. Esta es mi salchicha. Quedó mucho más quemada la de arriba. Miren, aquí le vamos a echar salsita. ¡Qué rico! ¿Saben ricas así? Sí. ¿No has probado? No. Prueba una. Like, bueno, comenten en los comentarios. Comenten en los comentarios. Comenten en el audio. Comenten en los comentarios si ustedes han probado estas salchichas. Con botanera. Yo Así nunca las había probado. con salsita. Ella va a ser la primera vez que las pruebe. Miren, también está grabando para su canal. Acá abajo les dejo el nombre de su canal. Miren, parece en esta parte, si ustedes la vieran normal, Ah, sí, parece cierto. como queso. Mira, parece queso. Miren, vean, ahí sí se ve cómo sale el humito. ¿Se ve? En el Oh, mío sí, sí se ve, mira. Está saliendo humo. Y ahora vamos a comer. Ay, delicioso. Sabe tan rico. La verdad, tienen que hacer esto. Es una deliciosura. No pueden morir sino antes. Ya haré. Haber tirado el celular. Esperen, ¿cómo estaba? Sí, es cierto, no pueden morir sin antes haber probado esto. Y he hecho una pijamada, ¿eh? Ujú. También comenten en los comentarios. Comenten en los comentarios si ustedes han hecho una pijamada. No es mi primera vez, es como mi segunda vez. La tuya. La mía es como Ah, pensé que ibas a salir. la mía es como la muy bien, es mi cuarta pijamada, pijamada. Miren qué delicioso. Ahí pasó mi mamá. Después vamos a ver quién aguanta más comiendo papas de habanero. Ay, sabe tan rico. ¿Verdad, Debe? Ujú. Sí, después vamos a ver quién aguanta más comiendo papas habanero. Ah, de sabritas, no toreadas. Sí. Las toreadas yo digo que pican menos. Las sabritas, bueno, más o menos. Yo una vez cuando apenas habían salido estas. Miren, aquí está nuestra casa de campaña. Ya las Y miren, que está acá adentro. Miren, es... Uy. Ah, no entró. Aquí es una colchoneta. Y acá es otra colchoneta, pero dobladita. Y esta es la misma colchoneta que esta. Mira. Muy bien, vamos allá afuera por más salchichitas tan ricas que están esas salchichas de verdad. Tan ricas.